Madame, Monsieur, bonsoir. Suite à la promulgation de la réglementation 2021 lor la protection bann konsomater, c'est-à-dire prix maximum bann denrées de base, Ministère des Finances, de la Planification économique et Développement finn konfie à la Mauritius Revenue Authority, la MRA, la responsabilité pou efektie bann peyman de bann sibvansion mansiel lor sa bann bien de première nécessité la a bann komersan ki elizib, bien sûr, a bann to ki finn mansione dans le communiqué du ministère du Commerce et de la Protection des consommateurs le 10 juillet dernier. Kan eski sa mezir la finn rant an viger? Ki bann prodwi ki konserne par sa bann sibsid la? Ki bann komersan ki kapav fer enn demann de ranboursman auprès de la MRA? Bann eleman de repons a sa bann kestion la avek nou bann invite sur le plateau ce soir. Nou ena le plaisir pou akeyir donc parmi nous sur ce plateau ce soir, Monsieur Jimanlal Audit, qui est le section head à la MRA. Bonsoir. Bonsoir. Également sur ce plateau, Monsieur Jagdish Singh Nandoo, donc, qui est team leader à la MRA. Bonsoir. Bonsoir. Alor, nou bann kestion zisteman pou reponn a bann oditer, bann telespektater ki pe swiv lemision ce soir. Le gouvernman, bizin dir, finn deblok enn som de 500 millions de roupies pou pey sa bann sibvansion la, avek pou bi, bien sûr, vinn soulaz bann menaz fas a la cherté de la vie, sirtou an sa period de Covid-19 la. Alor, dir nou, Misie Nandoo, ki bann prodwi ki konserne par sa bann sibsid la? Toudabor, Misie Selven, permet mwa dir enn bonswar tou bann telespektater ki pe regard nou. Swit a enn kominike ki finn issue, ki finn sorti par Minister Commerce et Consumer Protection, le 10 zilye 2021, nou ena set kategori prodwi ki konserne par sa mezir la. Nou ena canned fish, sa li kase an de parti, se bann pilchard ek bann sardinn an bwat. Nou ena bann tomat an bwat, canned tomatoes. Nou ena fromaz, nou ena delwil, edible oil, nou ena margarinn, nou ena lapoud dile, milk powder, ek nou ena bann grin sek, nou ena sink tip de grin sek, nou ena dal peti pwa, dal gram, lanti nwar, lanti rouz ek gro pwa. Si ou permet mwa, mo kapav dir enn kout ki bann sibsid ki pe gagne lor sa bann kategori prodwi la. Alezi, mo kone li al ziska 15 roupi dan sertin ka. Alor, wi, bien sir. Alor, pou canned fish, pilchard, bann sardinn ek bann pilchard an bwat, li 2 roupi par inite. Pou tomat an bwat, li 6 roupi par inite. Pou fromaz, li 5 roupi par 250 gram. Pou delwil, li 15 roupi par 1 lit. Pou margarinn, li 10 roupi par 500 gram. Pou lapoud dile, li 15 roupi par 1 kilo. Ek bann grin sek, li 5 roupi par 500 gram. Dakor. Ek lalis prodwi ki konserne par sa mezir la, nou bizin al lor Government Notice nimero 158, kot li detay tou sa bann prodwi anba ki pou pey sa sibsid la, ou ena ou bann brand ek ki pri fixe pou vann avek bann konsomater dan laboutik, sa osi li bien detaye dan GN 158 de 2021. Dakor. Pou rezime donk, sa bann sibvansion la ki nou pe fer eta zordi, li konsern anviron 243 prodwi e mark, dont zot bann pri finn bese depi le 12 zilye 2021. Alor, Misie Audit, sa mezir la, li pou etale ziska kan exakteman? Si ou get statement de Premie Minis ki'nn fer o Parlman le 9, sa mezir la, li pou 6 mwa. E enn som de 500 milion pou tir depi dan COVID-19 Solidarity Fund pou pey sa bann sibsid la. Dakor. Savedir, si nou pran li, li koumanse 12 zilye, dapre deklarasion, li pou al ziska 12 zanvie 2022. Ok. Donk, enn total de 6 mwa, kouma ou'nn fer mansion. 6 mwa. Dakor. Wi. Dakor. Alor, la MRA finn gagn la responsabilite pou efektie le peyman de sa bann sibvansion la. Dir nou ki bann komersan ki konserne par sa mezir la, si mo pa tronpe, finn diviz zot an trwa kategori. Se bien sa? Bien wi. Se trwa kategori. Dan premie kategori, ou gagn bann inportater, manufacturer, ou gagn distribiter ek wholesaler, ki vann sa bann prodwi esansiel la direkteman avek retailer, ki zot pou entitled pou benefisie sa peyman de sibsid la. Dakor. Deziem kategori ou ena bann inportater e bann distribiter ki zot mem retenir enn permi de retailer. Sa bannla, kan zot pe vann prodwi ek konsomater, sa bannla osi pou entitled, sa se deziem kategori. Trwaziem kategori, se bann licensed retailer ki, le 12 Zilye, kan sa mekanis, sa lalwa la inn vinn an viger, zot ti ena enn stok de sa bann prodwi esansiel la, ki zot bizin vann ek sa nouvo pri la, le maximum retail price, me zot ti ena enn stok. Kot zot pey pli ser a lasa. Exakteman, wi. Zot pou benefisie sa sibsid la. Me mo bizin fer resortir, bann retailer konserne par sa trwaziem mezir la, zot peyman pou one time only. Ok. Enn one-off. Enn sel fwa pou zot stok ki zot ena. Dakor. Tandi ki sa kategori 1 ek 2 ki nou mansione, bann inportater, distribiter, wholesaler, ainsi de suite, sa, zot bizin fer zot aplikasion sak mwa, tou bann sale ki inn affected pou sa bann prodwi la dan mwa presedan, pou zot benefisie zot peyman de sibsid. Dakor. Alor, Misie Nandoo, le ranboursman, kouma Misie Oudit finn fer mansion, dan sertenn kategori, li pou fer enn one-off, dan sertenn ka, li pou fer mansielman. Mansielman. Donk, li ti a bon ki nou zisteman definir kouma Misie Oudit finn fer mansion, kouma sa pou pase, bann komersan ki bizin fer pou gagn sa ranboursman la, li ti a bon nou revinn lor la enn tipe. Alor, seki depi yer, nou fini devlop enn platform. Ena de etap, mo bizin explike. Premie etap, se registration, bizin anrezistre zot. Sa trwa kategori la, zot bizin anrezistre zot lor sa platform la. Opre de la MRA. Opre de la MRA, li user friendly. Dakor. Ek nou fer enn gid osi, ek nou ena bann call center, nou ena bann ofisie, nou ena help desk, kot bann ena bann nimero telefonn, si zame zot pou gagn difikilte osi, pou rant dan aplikasion, pou met zot bann detay ki zot bizin mete, sa osi, nou la pou ed zot. So, apar la, lor la, seki zot bizin fer, zot bizin rant, premie etap, se anrezistre zot. Alor, nou fini dir sa, ena trwa kategori. Bann kategori la, tou sa bann la, zot bizin donn nou stok ki zot ti ena le 12. Alor, ek sirtou pou bann retailers, licensed retailers, kouma Misie Oudit inn dir, se one-off payment, enn sel fwa peye, zot bizin donn sa stok ki pa ti vande la, kan zot ouver zot laboutik pou sipermarse, le 12, zot bizin donn sa stok la ek anrezistre zot. Dakor. Sa se, nou pe koz registration, taler nou pou vinn lor aplikasion, lor peyman ek sa. Mo ti pou azoute, pou anrezistreman, sistem MRA inn devlope, deza pe fonksione. Li bien fasil, seki bann data ki required, bann trader ki bizin ena, se NIC number, so BRN number, e so TAN number. Dakor. Lerla zot rant lor sistem la, zot pou gagn tou gid, li user friendly, e zot bizin upload sa stok ki zot ena la, tou le trwa kategori bizin upload sakenn so stok ki zot ena le 12. Di moman zot inn fini fer sa, deziem letap ki pou vini, pou koumanse, pou ena enn lot aplikasion, sa osi elektronik, ki sa aplikasion la, li pou vinn pou aplikasion demann zot sibsid. Dakor, ranboursman. Ranboursman. Dakor. Alor, ou finn fer mansion d'enn nimero telefonn an ka ou bann dimoun gagn bann problem pou zisteman ranplir lafis online pou... Wi, alor, wi, pou la MRA, alor, nou ena de nimero telefonn, enn 207 6000. Wi. Ek enn lot nimero, se nimero ki vinn a ladwann, se 202 05 00. Dakor. Alor, nou vinn aster lor bann dokiman. Kouma ou'nn fer mansion, bizin ena bann stok, bizin ena bann releve de bann stok, zisteman, ziska le 12 Zilye, ki inn aste, ki pa'nn vande, lot, tousala. Ki arive si enn komersan pena sa bann dokiman la? Dokiman, dordiner, enn komersan, li bizin gard tou so bann dokiman. Wi. Parski kan li'nn aste, pou so biznes mem. Enn boutikie, par exanp, li'nn gagn resi, li'nn kraze, li'nn zete. Ki arive dan sa bann ka la? Seki nou pe demande pou stok, ena enn format de Excel. Nou pe done, demande, ki zot ranpli sa stok la. Mintnan, pou zistifikasion stok, sa li pou vinn enn letap apre. Nou ena dan nou sistem, ena bann kontrol ki ena. Nou pa pe dimann ek bann resi, bann, pou lemoman. Dakor. Sa nou pou fer li, zistifikasion, nou pou fer li apre. Dakor. Pou lemoman, zot donn nou self-declaration, zot stok ki zot ena. Selman, zot bizin donn idantifikasion depi kot sa zot inn aste, an term de BRN, ainsi de suite. Lakantite, lot, lot. Me li bon kanmem ki nou revinn lor bann dokiman ki bann komersan bizin ena an zot posesion o moman ki zot pou gagn le ranboursman, ki bizin prezant a la MRA. Ki sa bann dokiman la, sa? Kan ou get anrezistreman, pena okenn dokiman nou pe demande. Dakor. Zot bizin an posesion bann dokiman ki zistifie zot aste, ki zot inn aste, kot zot inn gagn prodwi la. Dakor. Lerla nou kapav remont filier pou kone si vreman zot inn aste tel plas ou verifie bann zafer koumsa. Dakor. Alor, lakonpagnman de la MRA, nou finn dir li pou fer lor bann nimero telefonn ki nou finn fer mansion, le 207 6000 par exanp, kot zot kapav telefone si zame zot pe gagn bann problem pou zisteman konplet zot anrezistreman pou sa bann ranboursman la. Alor, nou'nn koz osi lor linportans ki bann komersan bizin ena enn bon kontrol de zot bann stok. Misie Oudit, donk, ou finn fer mansion inpe pli boner ki bann ranboursman, dan sertin bann ka, li pou fer lor enn baz mansiel, la li pe konsern sirtou bann inportater, ek dan ka bann boutikie, li pou fer an one-off. Donk, dir nou, sa ranboursman la, kouma li pou pase? Si ou ti kapav donn inpe plis detay par rapor a sela. MRA pou devlop enn lot sistem pou fer ranboursman sa sibsid la. Pou ena de tip de ranboursman. Enn konsern bann retailer ki zot pou fer zot aplikasion, li one-off, enn sel kout zot pou fer zot aplikasion, zot pou gagne. Dakor. Ki aplikasion zot pou fer pou demann sa ranboursman, sa stok ki zot ti ena le 12 Zilye 2021? Deziem kategori pou vini, se bann inportater, manufacturer, distribiter ek wholesaler ki vann bann prodwi ek bann retailer. Dakor. Sa bann la, zot pou fer zot aplikasion pou demann sibsid sak mwa pandan sa 6 mwa la. Zot bizin fer zot aplikasion dan within 7 days of the next month pou tou bann sale ki'nn efektie dan mwa presedan. Dakor. Mo donn ou enn lexanp pou mwa Zilye. Sa mezir la inn rant an viger depi le 12. Mo pran inportater, manufacturer, wholesaler, distributor, tou sa bann prodwi esansiel ki zot inn vann ek retailer la, ziska 31 Zilye, tou sa, zot pou dimann ranboursman dan mwa Out, zot donn lasom konbien inn vande, kan zot inn soumet zot aplikasion dan sistem la, lerla ladwann pou ranbours zot. Sa osi, sa ranboursman la pou fer direkteman dan zot kont labank. Tou ranboursman ki pou efektie anba sa mezir la pou directly to the bank account. Donk, virman banker, tou sinpleman, rien a fer avek larzan likid, et cetera. Bien sir. Dakor. E pa pou ena pou deplase osi pou vinn MRA, wi, pou vinn rekiper le ranboursman. Nou'nn fer tou sistem, tou sistem nou'nn met an plas, bann automated system, kot bann dimoun pena pou deranze. Nou'nn met bann guideline lor nou website pou ed zot pou ranpli zot form ki bizin. Pou peyman, ena labank. Pou ed zot, anplis de sa, nou ena bann ofisie nou'nn mete lor 2007 6000 e lor 2020 500, ki kapav ed zot. Ed zot ranpli zot form, ninport ki query ena konsernan sa mezir la, MRA li la, bann ofisie la pou ed tou bann komersan konserne. Alor, biensir, la MRA, li pou la pou donn lasistans a bann komersan, bann inportater ki pe gagn difikilte, ki li swa pou anrezistre oubien par laswit pou fer lademann de ranboursman. Mo rapel sa de nimero telefonn la, le 207 6000, 207 6000 ou ankor le 202 05 00, 202 05 00. Zot pou gagn ninport ki lasistans ki zot bizin opre de la MRA. Alor, mo pou insiste lor enn zafer ki nou finn koze inpe pli boner, konsernan bann resi. Mo'nn bien konpran ki pa pou bizin resi. Donk, bann komersan, zot pou bizin inser zot bann done lor sa platform ki finn met anlign la. Me touzour est-il, ena bann posibilite, Misie Audit, ki bann dimoun vinn fos bann sif, ki, koumadir, inser bann sif ki pa korek, zis pou gagn sa ranboursman la, nespa? Wi, nou pran tou sala an konsiderasion. La, seki nou'nn fer dan nou sistem devlopman ki nou'nn fer, nou'nn met bann sertin kontrol o prealab, dakor, avan efektie peyman de sibsid. Deziem zafer, nou pou fer enn sistem de kontrol apre, kot nou pou servi tou bann record available ek bann komersan ki parti prenan de sa sibsid la. Dakor. Li kapav inportater, li kapav manufacturer, li kapav wholesaler, mem so retailer, pou nou konn sa supply chain, kouma inn efektie prodiksion, inportasion, vant ki inn efektie pou zistifie vreman sa sibsid ki zot pe demande la. Eski ena osi bann lekip ki kapav, par exanp, debark kot enn komersan zisteman pou al verifie? Biensir, nou ena dan MRA bann enforcement team ki kapav desann, al dan licensed premises, kapav verifie le done. Dakor. Alor, sa se biensir konsernan bann done ki zot pou met sur le platform an lign pou gagn le ranboursman. Mo rapel ki o total, nou pe koz de 243 prodwi e mark ki konserne zisteman par le ranboursman de sa bann sibsid la. Sa li depi le 12 zilye 2021 e, kouma nou fer mansion, li pou etale ziska mwa de desam, mem dan sertin ka, zanvie 2021. Li pou konplet so 6 mwa. Alor, la responsabilite de la MRA, biensir, pou efektie le peyman, nou finn dir li, li pou fer fasilman, setadir atraver bann transfer banker, bann komersan pa pou bizin deplase pou vinn opre de la MRA. Tousala pe fer zisteman pou evit le kontak imin, sirtou dan sa period de COVID-19 la, nespa, misie Nandou? Wi, se biensir. Apre, bann la, nou pa bizin donn zot bann traka pou vini, pou donn zot cash ou sek. Par kont, direkteman, larzan la fini verse dan ou kont, li isi, li bien transparan, li bien sekirize osi. Mo dir, ou mem ou pe gagn larzan ki ou'nn demande. Dakor. Ou pa al enn lot, enn tiers personn. Sa ve dir, akoz sa, la MRA toultan travay pou sa dan latransparans e ki dimoun ki bizin gagn so dwi, li gagn so dwi. Dakor. Kiksoz a razoute petet, misie Audit, par rapor a tou seki nou finn koze zordi la? Ladan, mo ti pou dir, tou bann komersan ki involve pou benefisie sa sibsid la, mo ti pou fer enn demann ki sa sistem la, li available online, ou kapav fer li depi enn smartphone, fer aplikasion. Vi lanomb lademann ki pou ena, mo ti pou fer enn demann a tou bann komersan, o pli vit zot ti kapav anrezistre zot, koumsa pou nou kapav proses pli tar pou zot aplikasion pou lademann de sibsid. Bann la ena ziska kan pou fer lanrezistreman? Ena enn dat limit sa? Nou pa'nn met enn dat limit, me li ti preferab ki zot fer li avan le 1er out, pou zot kapav fer zot aplikasion dan bonne et due forme, pou zot aplikasion pou demann sibsid. Kan nou pe koz inportater, nou pe koz komersan, ena enn sif, le nomb de personn, le nomb de konpagni ki konserne zisteman par sa bann ranboursman la? Si mo koz vagman, nomb de licensed retailer ki ena a Moris, li plis ki 40 000. Dakor. 40 000. Se nou kapav get lanvergir de nomb, mintnan mo pa'nn pran inportater, mo pa'nn pran manufacturer, me pli gran nomb se licensed retailer. Savedir nou ena enn travay enorm, nou ti anvi fer li efikasman. Se lakoz sa ki mo fer lademann ek tou bann traders ki involve ladan, fer zot aplikasion 24 by 7, preferab zot fer li avan le 1er out. Dakor. Alor, Misie Nandoo, 243 prodwi ki konserne, li ti pou bon ki zisteman bann inportater, bann komersan, zot konsilte sa lalis la avan ki zot vinn fer zot aplikasion pou gagn le ranboursman. Nou kapav revinn ankor enn fwa petet lor sa bann prodwi ki konserne la? Kouma ti mansione, savedir nou ena set kategori prodwi, me lerla tou baze lor bann brand ki trouv dan GN 158. Mo deza dir bwat pilchard avek sardinn an bwat, nou ena bann tomat an bwat, canned tomatoes, nou ena fromaz, nou ena edible oil, delwil, margarinn, nou ena lapoud dile, milk powder, ek nou ena sink kategori grin sek, dal peti pwa, dal gram, lanti nwar, lanti rouz ek gro pwa. Ek si ou ti permet mwa, sirtou pou premie kategori, kan zot pou fer aplikasion, parski ena de, kouma nou touzour, mo dir li, nou ena de etap, premie anrezistreman, e deziem ranboursman, donn stok ki ena le 12 Zilye, ek deziem aplikasion pou peyman. Lapremier kategori, bann inportater, bann manifaktirie, bann wholesaler, bann distribiter, kan zot pou fer zot aplikasion, zot bizin donn enn stok la, seki zot ti fini done, savedir stok ki ti ena le 12 Zilye, tou bann asa ou bann manifaktir ki zot prodwir, sa, zot bizin donn sa done la, ek lerla zot bizin donn bann sales, lavant ki zot fer avek bann licensed retailers. Se sirtou, se lor bann sales ki nou pou fer peyman sa sibsid la, me sa informasion asa ou prodiksion la osi, sa osi li vital ki pou bizin done sa kategori la apartir le 1er out. Ek sa, li pou ale sibsekaman sak le 7 zour apre sak lafin di mwa, kan zot pou refer, li pou revinn parey, redonn prodiksion ou asa, plis lavant ki finn fer avek bann boutik. Kouma le Premie Minis kanmem finn fer mansion, sa li pou al ziska desam 2021, donk le ranboursman pou fer opre de la MRA. Dernie ranboursman, li previ pou le mwa de zanvie 2022, pou et pli presi. Pou ki bann komersan, pou ki bann boutikie, bann inportater pli bien konpran sa sistem la, mo ti pou kontan si, Misie Oudit, par exanp, nou ti pran enn prodwi an partikilie. Anou pran delwil, par exanp. Kouma ranboursman pou fer lor enn boutey delwil? Kan ou get kominike Minister Komers, li dir ou ranboursman, li pou 15 roupi par lit. Mintnan, ou bizin get dan GN ki bann delwil ki benefisie. Ki bann mark? Ki bann mark ou brand ki benefisie. Si ou prodwi tom ladan, savedir nonb de lit ki ou pe vande, pou sak lit ki ou pe vande, ou pou gagn 15 roupi de sibsid ladsi. Dakor, dakor. Donk, li depandan de ou stok ki ou ena, a se moman la, ou fer ou aplikasion pou gagn le ranboursman. Ben vwala, mo krwar nou finn bros inpe le tablo konsernan zisteman le ranboursman pou bann sibsid ki la MRA pou fer akonte di mwa prosin, setadir out 2021, e pou al ziska zanvie 2022, kouma mo'nn dir, 243 prodwi e mark ki konserne. Zot pou gagn lokazion, biensir, pran konesans inpe plis konsernan sa bann prodwi la avan ki zot fer zot aplikasion. Linskripsion finn deza koumanse depi yer, e sa zot kapav fer li ninport kan, 24 er lor 24, zot kapav rant lor platform ki la MRA finn met an plas pou fer zot anrezistreman, pou par laswit gagn zot ranboursman. Le mo de lafin, Misie Nandoo? Alor, kom Misie Oudit inn fini dir, kom sa volim bann komersan, bann licensed retailers ki nou ena la, nou ti pou dir zot, pli vit posib, zot fini fer zot anrezistreman, fini donn zot stok, sa pou fasilit nou tas, koumsa, zot osi, zot fini fer li lavans pou tou sa sistem la ki'nn met an plas la, li mars efikasman ek efisiaman pou tou dimoun. Dakor. Misie Oudit? Tou bann eligible trader, nou donn lasirans, si zot inn fer zot aplikasion pou sibsid dan bonne et due forme, ou pou gagn ou versman atraver ou labank, bank account, pa pli de 2 ou 3 zour apre. Sa nou pe donn lasirans, selman li bizin an bonne et due forme. Dakor. Se lor sa pwin la, mo ti pou fer lademann ankor ek tou bann eligible trader, fer zot anrezistreman e zot aplikasion, swiv guideline ki ena dan MRA, ninport ki informasion zot bizin, nou donn nimero telefonn de MRA, zot kapav kontakte, nou pou ed zot, pou zot kapav gagn sibsid pou kapav pass on ek bann konsomater. Ben, chers invités, merci beaucoup de votre présence sur ce plateau ce soir pou koz zisteman lor le ranboursman de bann sibsid, kouma sa pou fer. Mo panse ki zordi bann konsomater, bann inportater, bann komersan, zot finn plis konpran le mekanism, kouma li pou opere avek la MRA ki pou la pou fer le ranboursman. Alor, 207 6000, 207 6000 ou ankor le 202 05 00, 202 05 00, se bann nimero telefonn ki zot kapav telefone a la MRA pou gagn zisteman plis detay oubien ankor de led pou konplet zot lanrezistreman e par laswit gagn zot ranboursman. Pou termine, mo pou invit zot nou al get ansam sa lalis de prodwi e mark ki konserne zisteman par sa bann sibsid la. E mwa, mo pou pran konze de zot, mo donn zot randevou petet enn prosenn fwa pou enn lot emision. À très bientôt. Bonne soirée.